KSA Inglong Phuatum Chipatra Pipongsi Peace and Awareness Rally Kapado. Rongpang Tirada Tatumpen Local MSC Lapen Karbiang Long Autonomous Council CEM Apan Kachuru. BJP Socheng Mandal Committee Pen Hetsing Rong Parapan Karchuk Lapen Kangdang Ame Kapidapon. Kardom Pini Karbi Prime Tama Biota Long Pen Nelisami Raniti Mumpi Lapen Nonar Juikta Biotang Ton Pen. Hanjang Langso Don Surya Klama Long Pen KSA Inglong Phuatum Chipatra Pipongsi Peace and Awareness Rally Ki Paman Pana Biota Perangke Bisnu Lekte Pen Biota Nang Pale. Labangso Peace and Awareness Rally Long Bait Home Paro Isira Home Pokep Sose Chetong Donsi Lapen Ongdung KSA Klembang Pu Lapen Klembang Phiatum Chetong Donsi Rally Maya Long RDP Dun. Peace and Awareness Rally Ki Padu Pon Alam Theke Reng Pon Ke Prap Jin Pen Article 244A Pachan Ponanji KCA Sotama Phan Trading License Pilongli Karbi Anglong Autonomous Council Along Boreng Warsai Don Raba Phan Chepila Longli Lapen KCA Sotama Phan Longlia Pata Pilongli Non-Tribal Autonomous Phan Voter List Ing Thanang Jipusi Chesong Pong Hanjang Langso Pen Bait Pachajeng Pongsi Bukazan Town Khati Lapen Lahorijan An Pachajeng Pong Bangladeshi Go Back 6 Sedu Long Live KSA Long Live Hemprek Long Live Nitum Sang Sepu Hang Taram Pongsi Par Ompong Hanjang Langso Pen Bisnu Lekte Report Card News Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sharma kanije pondo je inglong aso kalede tuman tame longlia patala pen trading license pikon popu hala bangso alama bangge ni tum karpi lo jali asong hin menche don dok dun thekte hala bangso kachi don thekte hala bangso ningki pung che paklang mate inglong aso prote inglong aso farmansi rai pivek nangji ati kado kabeda chinilo karbiang long lapen dima hasau ke 6 schedule district protang te inglong aso tuman kirai komaja kong hala bangso kirai komaja kong si non ke central government state government tum nangki priji nangki violate priji phasi bor irong lo lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangki violate jelong ke karbi lo chali song hun ke moki wang jilang ani tabe chedo dun te lapen kachi song ame de bangel an so se du pangtang kon bomji pusini ning kon thik lapen ili tumlong inglong aso kale dera khai tu apit ong ili tum autonomous council ong interfere pik anlo pining ni thotame inglong aso kale de tum Karbi Anglong Autonomous Council election long ticket long dun lo kupu pene cepai det lo asinon Autonomous Council long inglong aso kale de tum phan kelang kewang jilang ni executive member pek pondet protang de hala bangso abangta Karbi Anglong Autonomous Council na simo situation henoda protang responsibility enangji do inglong aso khai farman protang de ko pisi bang khai phai tu or people lo hala ma thapa menangji asini tum hala hoya ke mang hala hayu ning ke jangje hala ning ke pa pungpen mate rat phan isi ke pa cherok to ke pa doji bansi nitum lawang su peace and awareness rally ke pa dopon ahok pet ke nilitum longni dim labangso rally claim lo harog hat claim lo difuda claim lo non bogojan asinon labangso rally long nitum karbiang long atok ano karbi lo chale song arorim do an mate khai ka ching hon arat do an labangso rally long la participate dun lo lasi pin nitum dakpen bike rally dampo Bogajan pen nampo Bogajan Lahorijan hala Nagaland gate an nampo Nagaland gate pen bangsi puthor nitum pada isi public meeting tame arrange hala bangso khotkhoti playground long sindun public meeting ma arrange bo lasi hala bangso mailong tame ilitum karbi khai long reng dok ring ni ke doji phan itum penang ana lamak chithan ponang jip sima thapon pini labangso ready long ilitum bang suri sira pharo amulu ke doji ang ring do athe non ta wang ek bom lang labangso ready long athe non ke khai ki virlo pukado ka ve rat ta chinilo asi hala bangso khai ki virlong komania song pen ke patiri pipon platang te hala bangso song long nang ni puchi pera kado ka ve thur pak chi song nang jipo a joine si labangso ready long munit man chitudun piklo Pini jakong ni phai kresiar ni rongpang thir ara ratom kisung ki phopen local MSC Joni Timung Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Long Hangatum
Hemrit ka chikim jia dim kithik pi lapen rong ki senga long kinang jason an ki pi pazirun popo alam chaka chipidun lapen lokela me si pen setame eviction dead pen relief kema long ke do ara ratum ana phan setame ke chok ki juna son pen chenglok kinang jason an ki pi ke pazirun apor akero pi pazir po bang swahut perang kya thengnu nang ke pachini duna tengke ke dam tanga por rong pang thir arong along ke tharle asai deng pondet pen puthot akaprek ke mesen adim longli ki pek pon thek lapen hemrit ka chikim japhan hem ki de basar nu lapen tangka lak isi ki pi pon japhan karbiang long autonomous council cem dr tuliram ronghang pen lam chak ka chipi thek pot akiro pi pachir pon perang ke betung depan ka jopha ke lapui ghanlo ke dam tang niphai tarik ini jakhong arni niltum rong bang thera rong long eviction deadlo la sobena fit letum ke hai local mc sar unity mung akerapen haladak kichu juna mu pen chenglok ladak kopima hormu an ke nilu manang pador klublo la pen ke non la kidam tang lisateng don crazy pan same jcb hadak pasur pon momlo la kai unity mung la msc la pen ke team kar bang long term la si pini nil tu mangko ladak puthot terangkia betung naman ke joparam ben kanang jekang tu mangelalo nilitum rong bang thera rong nang pidak pana pit non la pini ladak tim kar bang long mate dr tuliram ronghang lang ilong nang chetong ben ladak nilitum hem nang ki pripilap adon putin tam bedang chetong ben nilitum phan adon putin phan ame ting ban kli nang people la ben ke tangka ame hem chikim phan tong sekot ben lag si nang people bese lang lam chang si chak rong pang thir ara ratum pen ke pachini pon atengke bang swarong along tharle re angko mate ningkan hinia prang penta karbiang long autonomous council cem dr tuliram ronghang ahin pen akaprek adim longli nang pek pon etlong bonta la swalong inut bang hini aphr sia songja tum ahok helam nakithan nakipamang hupen ajok cheterek thekthi det lopusi akoi pipon metang along rialong ke department along lialong ta che dolong pu nakithan nakapamang husi lam hoisitami pidat lo lasinon puthot karbiang long autonomous council cem dr tuliram ronghang pen ke doan araratuma phantame ke dor prop along le lapen kenang ja son anta nang pipo pulam chak nang ka jepidon pen ajok ning arong lo lapen akiro pilo pusi ningje Kota benil tumban sarkar along leke ladak dolong le lasinal tum sitrek nang po pu lo sen mahala support hot nang tum don kri si phansi ladak pen nang terek choji pu matsi nil tumban isi misguide abang pu dokok lo la APSLC leader tum sambe kes pilo plote ladak ke dangle tum sik sidul along ri chai begi pu nang than nang mum dum do pen jok nil tum hok pet ke kes apidar lo la si lawaso along pen high court pen ame kes ating men si bang non along le tum ladak rong bang thir long judicial court along le nang pridak lo la si la so misguide pen ajani si nil tum ana din samela don krisi angbong chitrek nei polong same chitrek ke la rong si tamela se non pinia bangke neli tum ladak phirangkia mai ke phalong bangke ladak rong bang thera rong long ki do prong ke ong dung aba don bang pudung APSLC arat ke ong po hi same neli tum lan tim kar bang long pen non i hem nang pridak lo te masame non alang tum nang chi chak la ladak pini ke bang don bang putin bhan me ting ban bibli la pen ke tangka lag si nang pipo pu la so ning nang chi chak luk pen jok alang tum la pen ladak ki dorde son ana me nang rawan wan pal ke long le ta me la don bang putin bhan sabe nang pa nang pi bang pajir po nang pachkim long po pu la so ning ki the nang pi pen jok sinil tum pini phirang ke mai kang ni do la si ke bang jelangar ni same alang tum ring pen chenglok committee fishery la pen kardom mem pen chenglok tuar la pen konam lang ke dopla ka dem la slab kalwat la ta me nang pipon bo sin chi chak dum tuklo la si ning khelo la pen ning charong lo nil tum pini ladak tim kar beng long ke japon dr tuliram ronghang alang long chetong pen la da ke bang zon bang putin ban alang li ing sam jin pen nil tum ban ning thir tip pen nang chi chak la se alang li ke japon along nil tum ke bang jelang arni same an se chirap sito don po la pen ke anut lapen nona bang KCM Dr. Tuliram Ronghang nakapin karatengsi arjupo lapen anut kaprek nakapin khat thap along ke arju je loputa rong pangthir arong alopen APHR sia song along ke do aradatumta ningje pongrendi nilimen ke sevaling tipi nili tum ladak ke bangke nili tum bangke CM tum han sinang chetong la CM tum nang chetong ke nili tum han lamchak nang chipidun lo la nili tum han ke
long le pota sita me non bangke nang tipo la pen ke klem ke dam ta ni li tum bangke la so la DGP long bangsi cerap dun tipo dodun tipo la tum nang ke ja kupi ma ke klem ke dam nang an kar biang long tim tum nang si cerap dun tipo ni li bang mote la DGP si doik vedlo sita me baki khini tum bangke don dania tum bangke la PSRC tum nang si dodun bom lo nili bangke la sar juni timung along si cerap dun bom lo hola election reserve ke klang ani pen ki jurlo ke top an ke do nili bangke dak pen ke juni sa rahmat dunglo anu backside Jadi kalau nona pek non nang ke pek tang bangke adbikha sitamela adbikha dung long le dolang pula kusi nang ke kan cetang klub an bangke nang ki ko nili Mana non bang ke don crazy kali laki doan numhanta Ini lah dak kebang sar don mana don bang putin. ke doan tu manta me ada nang segi ko ठीक जब la CM relief camp ke do ke cepat du katum epen la kado kabe atuma phan hai la poi ini samlo nili tum ke poisa lak isi nang pipo ting ban clean nang pilo e don pe long le tame nang pilo nang pacetang elon la si nili tum bangke nili ning arong ik big lo nili tum bangke do keneng di pu ke la bulan lo pini nili tum CM kanang atong ke nili tum han lam ke mi pen ni tum hasami nang khan lo kadu ka we arat hada ke do prong tum anstami dak bang pen nang tong lo sa lang li CM bang nili tum hanang pulo long li sitami hemrit an sitami ni tum nang lang kon po la kente hadak nili tum la don ko an ma ke do han an sitami nili tum han nang che lang kon la po pu hemrit sitam nang kem pi po ke do ke thak adim an sitami bu se ni tum hasami nang che chak don lo la si alang li han sitami nili ning aklong pen kardom nili si pajir iglo la si an so si alang li ni tum hasami nang ke cerap thek nang che lang thek kapot nili sitami kardom abata jo HP lemde ka son se do lo la se jo la son thak se jo nili tum han nang churung aprang ke la pu hello I son la KSP de lo lo tangte nang li tum la solong le sami do long thipok se nili tum hanang pulo la ma se nili tum sami ke KSP ig de lo la se aprang ke nili tum ka che don thek the bang ke don kri sigaji po jo ni sin tum la swang bong sami ni tum dudun thek the de lo la se jo pini arni an ke ni tum sami la dak nang che tong pen alang li nang ka che chak ke me pen la so MEC nili tum han sami MEC unity mung sami ni tum han sami nang klem pi bom nang dam pi bom lo ha ke cheng ben tari li kem nang pa do ta alang li sinang pa do lo ki chu ki jun pen cheng lok sitami alang li sinang che lang pon lo la se non sitami CM long nang pa chitong nang pa chinki anta alang li sini tum han sami nang pa chitong lo nang ke rap lo la se la son thak sini tum ke along ka prek along ke ni tum cherap bun thek lo la se la puna sini tum sami ka du ka vela dak ke do prong arap anta me alang li tum lok sin tum cherap bun tipo Pini Hamren MUB conference hall along BJP Socheng Mandal Kang Danga Meka Piropanahot non head jong Karbiang Long Autonomous Council Kilika Long Socheng constituency pen ke haidon ake hai head sing rong parapan kar chwa jai mek pamanpon BJP Socheng Mandal Committee Meipu Roman Pator pen Mechipahem Pupona Meyalong MLA Rup Singh Teron MAC head sing rong par Assam Small Industry Board Chairman Arun Terang Abariam Board Chairman Richardson Hanse Lapen Joy Singh Kratum Tetongdon Mayalong Kiwang Jilangarni BJP Socheng Mandal Pen ki claim ki dam nang Japutha Kaching ki Kaching Lai Kacithan Kachimong Padopon Socheng constituency arlo PS Inkora Sir Kep Asongja Posongja Piatum Chetongdun si Ing Samjin Pen May Pijutpon MAC head singrong parpen Socheng constituency along no namat ko pipiasai si ke claim pon paprang jima puthak pherang kya tumang no chipaklang pon dak Socheng aradapan Meghalaya border la pen pu langpin yang arad doan apa jame ninga klong pen suri ningang sama kardom paji lo la pen labang sopi litum dak Karbiang Long ninge che theklong mate kache thang nai litum leader Dr. Turam Mahang la pen litum Samalo Chief Minister Dr. Hemanta Biswa Sharma la pen litum MP Horen Singh Be la pen litum dak MLA Sarup Singh Teron la pen litum Bharatiya Janata Party West Karbiang Long District President Rodev Ronghang la pen dak Socheng Mondor along litum Mondor President Roman Pator ka hai pen danglok kaddo ko we dak BJP claim bang phu bang phiar phanan damen li suri ningkang sam kardom pajirelo lasi
ahok pada bang lo dak soceng ha warga nang litum kado we litum chini lo kapapi lapen interstate border dak bang prai de bang ke tuar da me ke lele dolang ki junalang chetang te dolang me ke lele dolang la si ke chengsi bang ke nili hala hoya bang si di pipon po lapen dak elit tuma bangke kapap hiup lapen kitek apai ngat piklang kedam tang metric result pendang lok kado wedame papicara son do lasi tok lang hen na tamenili ket non ke chengsi apor chilong lo bete along tin school hem pendang lok lo than bang tomhan me interaction ni sap padupon po lasi hala hoi tomana ni le anutin bang putin a master mande teacher lo than bang tomanda ni li hang pen sia nu pan chuniring tung je le tom jar le punoi ke thek bang lo bang pathek pi bek ni lo nang thek pi lo le toma amumara ma le toma ra tom lo thek lo po te kamatha ja gong bang do po le me thap do we le toma chini la bang ke claim se ka peklang la se alang li kai da me non mat ke nili jar mai lo da me nili personally le punoi man nili tum ka ching ki chethan lo toma sem sa ta pu kong lo je non a phong bang ke ves kar bang long apansi aprangsi priority made paching thora sai bang claim po lo la si la bang so putha da me alang li si ben si dak ke ban jalam dolo la si non nili tum parliamentary committee meeting sa me dak ves kar bang long ke ban ita dolo la pen isi meeting anda alang li pulo ya dak ves kar bang long made branch secretary lo da ke ban jalam dolo la se hala hoi ban lo pote nang li tum ka do we dak tek lo la po ka ching wa lam ka do we li tum dak ground relative bang tek no po Turam lo hang CM sarpen review meeting education department hang lo adak ni tum phana pin khat lo la pen alang li samet notina alo than bang pan tame chuning ri jo nang le tum chekloyon thomang bongong si school a hem maten lo ke than pam me lo pote nang le tom phan hadak mai lo masi le tum CM sar masik waida lam pulo je nang le tum lo jong se than pam me prote so cause no tisang people la pen so cause no tisang pidata ro claim le tholang pote nang le tum asaguri tame ing thanang kok po si ka dogwe radang no lo ni le tum MEC bang kora throka do lo la pen ni li tame hala so mai long ke tong lo la sil la so pha ka lang le tum yong si le tum CM sar lam pati pek lo pote ke chok chia dai bang lang le tum master dam ta che la bang che nang Pinya birda bangke lapang si kangton iklang